Fine, my boy. I dey, but I don dey use eye dey find you since. So e be like you no dey around. Nah, I be no dey. Abi, man need that normally, oh boy. I don dey observe. Be like this year, things no too dey alright for you. No really sharp like that, but anyhow e be sharp. Abi? Oh, but na just for the meantime. See, I don dey observe. You get bad life dem wey dey live wey go need stop. You see all those sporty drugs, all those bad bad things wey you know say womanizing go stop. I be guy man as a young boy, you no need all those things. If not, yeah, check out me now. See, since I stop all those things, see. See your agbada. You dey notice difference dey, changes dey go. We need stop all those settings. I no go lie for you. And this year, wey I dey follow you talk like this, opportunity full everywhere. I gats focus. So. Just see, I just dey tell you this because say, my guy, if not. How far na, bro? No be wetin we been talk be this now. No worry, I know say opportunity come but one, but ma grab this one first. No reason, man. Bam. Okay.